Martang yang mahita. Puji-pujian mardongan mauliate sobahonon nami Tuho. Di bagasan minggu nami sadarion tung takas do Tuhan. Na di gonggomi hodo hami. Na di pasu-pasu ho hami diakangulu nami sahat tu bagasan tikion. Naing manangihon hatam mahami. Atong jumolo parbadiay hami di bagas at todim. Asa todimi na mangula di bagas sa kami laho mga tusi salhut hatam naing tangihonon nami. Atong tangihok kami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Martangiak kami Tuho. Amen. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Hatani itu hatta di minggu ta sadaron minggu Pentakosta na barjolo hasa saur ni toddi ni debata toddi porbadia ima na tarsurat di Yohanes biddu saplopat ayat 15 sahattu 26. Yohanes biddu saplopat ayat 15 sahattu ayat 26 songonon mahatana takasma tatangihon. Molo na holong rohamuna diau radotanmu na doaka patikku. Jala pangidokku matu amai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saleleng nai. Imatoddi hasit tongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamudo ibana ai narap mah ibana dohot tamu jala di bagasak kamu mah ibana dang tadi konokku hamu so marama naroma ahu madapot tok kamu sautik nari nama jadi dang be idaun ni portibion ahu alai idomu na doahu ai na mangolu doahu hamu pe mangolu do dina sadari ima boto omuna ahu di bagasad damang jala hamu di bagasan ahu jala ahu di bagasak kamu manangise namaniop akapatiki jala diradoti ido na holong roha diahu alai di haholongi damangido na holong roha diahu ahu pe holong dorohakku di ibana jala papatarokku ma ahu tuhibana. Jadi didok si Judas madada si Iskariot dia do alana Tuhan ubahen naholani tuhami papatarommu dirim dada tu portibion dunginin na Jesus ma mangalusi ibana ganup na holong roa diau radotan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabero mahami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana naso holong roa diau dang radotan ni hatakku dang ahu napuna hata nabi negemunai amaido namarsuru ahudo imahu hatahon tuhamu tagan rap dopeahu dohotamu alai anggo pangodia ni imatoddi porbadia sisuruon ni amai marhite-hite goarhu ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasana huhahatauni tuhamu ima sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus tu hattai
Headora Rama Johurok tapak kilalahon di ngulut tahun hira hita sadiri namardalan di Portibion manang heado hita makilala hira naso adong na peduli bahkan naso mangatusi tuhita heado tapak kilalahon ya manginang na pasti heado tapak kilalahon saihira naso marama naso marina yatim piatu hira songoni pakilalaan molo saihira naso adongbe namar padulihon tuhita imana masa di pakilalahon akasisian ni Yesus di pamanat di bereng Yesus adorang so ditadikon nasida adorang so manaik tuban wagijang di parwaho Yesus do songod dia pakilalaan nasida ada rasa khawatir ada rasa ketakutan ada rasa kebimbangan alaniaha ala salelengon nasida dang pola mabiar rabdoh Yesus do nasida makobasi melayani di tonga-tongan yak kapakobasion alai ala naing manaik Yesus tuban wagijang tatu tadi konon nama nasida disima pakilalaan na adong rasa ketakutan songo dia mahami hira berduka nasida di tonga-tonga ning uluna ima nabi nereng ni Yesus maradopon akasisianna alani di baik Yesus masongon sada janji tuak kasih senai molo di tadi ko Yesus penasida manang manai Yesus tu banwagijang dang naga bena suadong mapadulihon nasida dang gabe na suadong malaho madongani nasida dang gabe dang adong na margogoyhon nasida luben agabe di do pangidok kuma tuamai asa dilehot tuhamu sada toddi pangudian ima di jajiho Yesus tuak kasisianna asa nang tuak kapartikian naneng roh danga dong be kekuatiran danga dong be rasa takut danga dong be rasa bimbang di tonga-tonga ningoluna sida ala takas do toddi nani lehon ni debata toddi pangodianon na pinasaha ni debata dada holat toddi naing mangalehon gogo di pamatang sabing daw alai laho madongani mangaramoti manogunogu bahkan laho patuduhon bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka nang peborhat Yesus tuban wagijang tetapi Tuhan masih berada dalam kehidupan nasida di tonga-tonga ningolu nasida imam marhite toddi nanaing si pasahaton ni Yesus tu tonga-tonga ningolu nasida kamanginang molo taida sian mamuka ayat 15 di do molo na holong rohamuna diau rado tamuna do akapatiki Yesus tidak mau
Siya tonga-tonga ni ngulu ni akasi siyan nai holan hata padohan holong rohana sida tu Yesus. Alai ahado di halomo Yesus yang ngulu ni sisian nai marhite na mangaradoti ketaatan, kesetiaan nang pe iko borhat manaik tu banua gijang alai adong ketaatan di nasida di sima di patuduhon ada hubungan yang erat antara Yesus dohot akasisianna imana binereng ni Yesus ya tonga-tonga ni akasisianna ala ni ido akamanginang songon sada bukti nanaing di patuduhon nasida nakingan di bagasan pocani roha di bagasan rasa berduka di tonga-tonga ni ngolu nasida na pasti ala nunga dengan hubungan nasida ketaatan nasida doho Yesus di dokma pasahatok kudo Tuhamu todi porbadia kamanginang namaul dohita manada todi porbadia ala memang dang bui tabereng secara kasat mata songod dia rupana songod dia ibana alai nunga takas nakingan di bagasan trupuk jami taon molo di pasahat Yesus pe di pasahat debatai marhite todina di bagasan ngolu ni jolma dang naing gabe dohononna nasomian Yesus alai Yesus isa diri dona mangolu di bagasan nasida adorang so di tadiko Yesus toktong do Yesus rap doho nasida do ben nagabe di do naking di ayat 10 pitui imatod di hasitongan naso tarjalo portibion edang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamudo ibana ay narap ma ibana dohot tamu jala di bagasak kamu ma ibana lapatan nanakingan bahwa orang yang mengasihi Tuhan bukan hanya berkata dari mulut tetapi benar-benar ketaatannya nampak tarida di tonga-tonga ni ngoluna siganu pari ido parbue ni toddi ido hataridan ni toddi molo di haholongi ho Tuhanmu molo di haholongi ho musum ido patik nani do ni Yesus di bagasan trupukon ido hataridaan ni toddi porbadia di tonga-tonga ni ngolu ni jolma ido na papatarhon di tonga-tonga ni ngolu ni jolma molo tungpe so tarjakon ni portibion alaina pasti ulaon ni toddi porbadia di tonga-tonga ni ngolu ni colma boleh merubah segala sesuatunya. Dia sebagai penolong, dia sebagai hakim yang harus membawa kita ke jalan yang benar. Molo hakim dan hakim ni portibion neng dohononna Yesus sebagai hakim mabuan ngolu ni colma tuaka lomo ni rohana mangulahon holong ni roha di bagasan ngolu dang holan makka holongi debata alai makka holongi donga colma ido nani do na ulahon ni todi ido na papataron di bagasan ngolu ni colma ido uban nagabe say jok tado ate kamanginang memang say soluk-soluk dong todi ni sibolis di bagasan colma dang saya torus todini debata maringanan alai jumot jok do dia todini sedona jok jok di bagasan ngoluni colma todini sibolis ido asa de dok akamanginang sibolis dak kiatar jolma alai jolmai jok jok do hamudo madokon ya manginang ate bayido bado honok ate lapatan na hato pad do jok jok siboli so colma
alai sibolison tatangyak ma adigam ma tarjol ma sibolison ate takya tarjol ma sibolis alai molo jol ma jo sibolison alani sotik sibolison alani pakkatayon nasuahan non otik doi sibolison holan sakko anon sapui di joloni pitui tor sibolison do o makna to anak konna holaso di ingo anak konna mangulaon na nido ni o makna pitor boha sibolison terus mangula sibolisi au todini debata mangula te bohado mabayna sa todini debata to di porbadi mangula di bagasik kita kamanginang badapola maul sa sitong na akamanginang unang mura terbawa emosi yakid do hita emosi ulon ni sede ulon ni sibolis gorna pe emosi edo ban nagabe di do ate ati kinamuruki adak ku bereng pingkol huinna memang idu dah au di bereng pingkol idang emosi raibana ay manang diga pe alania memang maul do hita imanaing ditogi hok kita kamanginang jala songot nakingan lembaga Alkitab Indonesia itu naing dohonon na ratot dini di batama na mangula di hita to di porbadia ate ada pola marpogos sita lani imolo tau rupira akamanginang ate da pola songon na hurang mual matani mual pasu-pasu di hita molo marsyuru pak kita ay molo taruli hita di kota boy marhite media sosial marhite buku cetaka doa kasih dia di kota boy talului isini Alkitab alai molo di pelosok masih banyak yang membutuhkan itu naing mangula tod dini debata di bagasak kita amin molo mangula tod dini debata di bagasak kita di bagasan ni ido nakingan tarida parbue ni todi nang sotaida nang ditulak portibion anggo halak naung mangihut to Yesus Kristus dakya manulak todi ni debata amin dakya manulak ulaun todi ni debata alai molo saleleng portibion donatara jumi nagabe hubungatta na denggan nagabe parsauratta na denggan yakin mahita satok kidoi ditongan ingulut to asa marhite siya niya kamanginang marhite hata nitu hatta nungatong takas di patuduhon nang tuak kasih siya nai bahwa dia akan memberikan suatu sada pangodian laho mangodihon nasida jala tu hita badang holat tu sisianna na pinasahatna molo marjaji Yesus pasahatonna toddi pangodianon mangodihon akasisianna asa unang berduka unang marsak unang gabi biahaton unang mabiar di tonga-tonga ni ngoluna alai tu hita pe di pasaha do toddi pangodianoni toddi penolong toddi porbadia asa ido margogoy hok kita unang mabi biar hita di pardalanan ningulut tajalai kodohonot tado kamanginang Tuhan tidak pernah meninggalkan kita dan kita tetapi manusia yang sering meninggalkan Tuhan ikut dohonot tado hita do najuk manadikon molo mana peibana tu banu gijang dang nagabi ditadikko kita alai didongani do hita diramoti do hita marhite hubungatta do debata marhite parsauratta do debata marhite ngolutta do debata imanaing taparbue hod di tonga-tonga ni ngolutta akka amanginang marhite parbue ni toddi nani do na di Galatia 5 ayat 22 holong las ni roha habasao haporsiao doh na asing adong siya parbue ni molo tar parbue hok kita na tatadda matodi na say mengalir doi mangaramoti hita di pardalanan ningulut tadang naikon berengotta di sapik
taud do daw siang ngulut taud do itarida molo parbuen ni toddi holong ni roha makka holongi dongan songod diri niba molo di parbuen ni toddi halabason haserepon dang tubuh begijang ni roha dang tubuh benaing boha say naing jago ujago ibasian halak dang tubuh be padohan na umalo ibasian halak molo di bagasan parbuen ni toddi di parbuehon hadameon totu di bagasan ngolu ni rohatta iko mampu do hita mangarajai pikiran do rohatta molo so mampu hita mangarajai pikiran do todita totu songon nani do ni hata ni dewata edo uji manang toddi dia diho toddi ni sibolis do manang toddi ni dewata alai sadarion makuling hatani dewata pasisi padao toddi sibolis unangi mangingani nang pe saihira na dirim na mangolu di portibion manang soadong mangurupiho sotung madeleho sotung lau tu dalan na asing alai ingot mana mangolu do Jesus si pangoluho na mangolu do toddi hasit tongani laho manogu noguho laho mabuako tuaka dalan lomone rohana atong taparbehoma toddi porbadia di bagasan ngulut tabi amin martangnya kita mau lihat madiho Tuhan nungatung dipakulingi ho kami di bagasat toddim mangula maho di bagasak kami asa unang say jumojot toddi ni sibulis mangingani hami alai toddi porbadia pangodiano na mangodi hok kami na mangurupi hami na margogoi hok kami ido hatarida anni toddi asa margogo mahami tung so di tadi kokodo hami tung so di luas sodo hami sasada hami manaon mangadobi diragam niang kapanggul miton ningulu nami alai marhite toddi mi takas matutu Tuhan mangula di bagasak kami asa tarparangi hok kami parbue ni toddi di tonga-tonga ningulu nami pasu-pasu hami pasu-pasu akaruas ni huriam pasu-pasu nang akka na marsak na mahiu na gale di tonga-tonga ni nguluna pasu-pasu nang akka ulaun na uli na dinggan bahen harararat ni hatam di tonga-tonga ni portibion pasu-pasu nang akka na marulang tahun di bagasan saminggu na neng ron pasu-pasu nang dohot akka yanakon na mga dopi ujian pasu-pasumu Tuhan nang ganup keluarga nami be diakka pardalanan ni rumah tangga nami homa Tuhan na mangingani roha dohot toddi nami mauliahan te madiho sahat diho mahami tangihok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangnya kami tuho amin.